Qana' Juana Guadalupe Fernández a'an jun ixq aj ralch'och' re li teepal chi kajb'on. A'an naxk'e xch'ool chi elk chi uub'ej xb'aan naq naxk'e reetal naq li ixq tento taaxkawres rib'. Ut xinq'axtas li ch'ool re naq laa'in tin'elq chi uub'ej, tintzoloq ut rik'in a'an tink'ut naq laa'o jo' ixq wan li qak'ulub', laa'o jo' ixq aajel ru naq taqakol qib' rik'in chixjunil li raasa, chixjunil li majelal, xb'aan naq sa' qayu'am k'i li majelal li nak'anje', k'i li qamuxb'al li nak'anje' ut tento naq qak'ul qak'ut laa'o jo' aj ralch'och' naq aajel ru naq too'elq chi uub'ej. Qana' Juana naxk'e reetal chanru li xyu'am li ixq, jo'kan naq kixsik' chanru ta xyu'ami li xmat, naxjultika chanru raj chaq li xyu'am sa' xka'ch'inal. Qana' Juana kixk'ul li xtenq' li xna' li xyuwa' li rikan, xb'aan naq ke'xtenq'a chaq li xna'leb' re naq wanq sa' xch'ool naq wank xk'ulub', ke'xk'ut chaq chiru li chaab'il, kixtzol naq xb'een wan li xwankilal ut elk chi uub'ej. Xb'aan naq a'an a'an li qe laa'o aj ralch'och', wakliik, elk chi uub'ej, tzolok, rik'in li tzolok xb'aan naq ka'ajwi' a'an natehok re li qak'a'uxl, natehok re li qab'e ut li nak'ehok re qana'leb' xb'aan naq rik'in a'an naru laa'o nokoo'elk chi uub'ej. K'iila paay chi rahilal kitoch'ok chaq re qana' Juana Guadalupe, kikete' chaq q'an li jiq' naq wank wuqub' chihab' chaq re. Jun li qana' aj k'anjel re li kawilal kiril jo' jun eetalil ut a'an kik'ehok chaq xkawil xch'ool re naq sa' jun kutan a'an taaruhanq chixtenq'ankil jalan li poyanam. Jo'kan naq kixyal chaq xq'e xb'aanunkil li xtzolok chirix li kawilal ut moqon kixkawres rib' jo' aj k'utunel. Laa'in jun jun poyanam aj k'utunel, jun chik ajwi' naq sa' linsaajilal xink'e reetal naq naab'al li maatan wank ut jun link'utunel kiwank jwal naxraheb' li xtzolom ut jo'kan ajwi' xink'am chaq sa' linch'ool naq sa' linsiyajik wank chaq a'an naq nawaj li k'ehok kawilal ut nawaj ajwi' li xk'utb'al li wakliik chiru li poyanam. Jo' aj k'utunel, k'iila paay chi na'leb' naxk'ut chiruheb' li xtzolom, re naq ch'olch'ooq chiruheb' naq wankeb' li xk'ulub' re naq ink'a' te'xk'ul li tz'eqtaanaak. K'a' raj ru naqaj laa'o sa' hoonalil naq naqak'eheb' chixnaw li k'a'ru xqayu'ami malaj li k'a'ru naqaj, a'an naq wulaj kab'ej a'aneb' a'anaqeb' chi quuchil, naqak'e chi anchalil qach'ool li qanawom, li qana'leb' malaj roksinkil ajwi' li qaatinob'aal chi tustu re ru re naq a'aneb' wulaj kab'ej te'xtaw ru naq li tzolok maawa' ka'ajwi' re naq te'wulaq sa' jun teram. Qana' Juana, jwal ra nareek'a naq yo chi jalaak ru li kutan, xb'aan naq li ninqal b'ihom yookeb' xt'anb'al li loq'laj k'iche' rahob'tesinkil li loq'laj ch'och'. Jo' naxjultika, najter kutan toj wankeb' raj chaq li xul sa' li ha', jo' li pur ut li kar. Anaqwan maak'a' chi natawmank, maak'a' ajwi' chik b'ar nake'xik chi numxik ut chi puch'uk. Ut li qatenamit anaqwan wank chiru jun xnimal raasa, ut a'an a'an li yooko xyalb'al wi' qaq'e laa'o naq maara maach'a'aj ta raj naq choo'e'rab'i li chaq'rab' chirab'i taxaq li qapatz'om, xb'aan naq laa'o aajel ru naq qatenq'a qib', xb'aan naq ka'ajwi' rik'in li loq'laj ha', li loq'laj k'iche', li loq'laj ch'och' wanko re naq tooruuq chi xnumsinkil qayu'am chiru li qateepal. Jwal nim ut k'iila paay ru li k'anjel naxb'aanu qana' Juana. Ch'olch'o chiru naq li wakliik nab'aanumank sa' komonil wank rik'in li poyanam ut li che'k'aam. Li nawaj cho'q re cho'q qe laa'o laj ralch'och' moko tinye ta jo'k'ihal xb'aan naq chiqajunilo aajel ru naq toowakliiq. Jwal ch'ina'us naq qana' Juana ink'a' naxkanab' matk'ek ut xyu'aminkil li k'a'ru kixk'a'uxla chaq najter. A'an jun li ixq jwal kaw li xch'ool. Jo'kan naq xinyal inq'e chi elk cho'q aj k'utunel sa' li xb'een na'ajej, xinyal inq'e chi xkawresinkil wib' aran sa' li re xka'tasal na'ajej. Jo'kan ajwi' xinyal inq'e chi toj xink'e inhoonal re naq yooqin chixkawresinkil wib'. Re tzolok malaj xyu'aminkil junaq li qamatk' ink'a' ch'olch'o xkutankil, naru naqab'aanu naq tixye chaq qach'ool, wakliiqo sa' komonil. Maíz de Vida a'an jun li molam nak'anjelak re xyo'ob'tesinkil li xyaalalil li yu'amej ut xjayalinkil ru li na'leb' re li komon wank naqab'aanu rik'in li ha', li ch'och' ut li na'leb' re li tenamit. Son, yiib'anb'il b'an Maíz de Vida ut Symmetric Studios, yaab'asinb'il b'an xixmukanek'ib'. Naqab'antioxi re xGladys Muku, Ana Victoria Axtzul ut xJuana Guadalupe Fernández naq xe'xwotz li na'leb' reheb' li xwanjikeb'. Li k'anjel awe' yoo chi b'aanumank rik'in xtenq' li Departamento de Asuntos Globales re li Awa'b'ej re Canadá, b'eresinb'il b'an Oxfam Guatemala. Sik'o sa' li k'iila paay puktesib'aal esilal, Facebook, Instagram ut Twitter, jo' Maíz de Vida. Ut sik' ajwi' li www.maizdevida.com.